Pustikas warisan diucapkan lewat cacakan siang mana berjuang layan siliwangi you.
Nih kuda lumpingnya nih udah main lumpur. Tadi guys, ini ada lumpingnya guys. Nih lumpingnya guys. Cih. Tuh, lumping. Mengarah hutan HP tinggal kata-kata peri, kata-kata peri postingan dunia jaga padari. Oh, jadi kamu Lepel. Sikat, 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 sikat.
jodoh menikahku.
Kawan-kawan, sampai di sini videonya. Jangan lupa di like dan di subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.